Chubu bai soi yag ye Gonda Toisa division wo, Gonda Toisa ni hospital wo klái ye tong ou. Abo chubu bai soinai ni mmung khe Abhijit Reang. Hing khe bini bosi khe bosi 80 kaha. Hing khe brao ni para khe Joiram para, JC para hing ou, aro wo Bangladesh border ni samo brao ni para khe tong ou. Ong mi lama hamya de, mungha pho subida kroi. Ong mi aro ni 182 battalion ni BSF rao, brao hor wo tuibi ye abo chrai no nangkhruh ye brao hospital wo admit riphai ha. Hing khe aro admit riphaimo bai brao rang rzaba pho nangkhruh ha. Khe taoh wo abo chrai ni bsaoh chubu bai sohmo rao taoh ni jora le kome sa hing ye sa yag ou. Khe bodei no chini Bru tongmo zaga rao le gari paiyama wo sroh se ma tongpai ou. Khna nai di doctor ni report. সাপের কামড়ে সেটা এসেছিল। তো এখন আমরা দেখার পর এখানে যা যা primary medicine treatment যা দেওয়া, সবকিছু বেসিক ট্রিটমেন্ট আমরা করেছি। এখন আপাতত বাচ্চাটা স্টেবল আছে, ঠিক আছে? বাকি তার over the night আমরা অবজারভেশনের পর বুঝতে পারবো কোনো অসুবিধা আছে কি। এখন অবধি ও স্টেবল আছে। যদি পরবর্তী সময় কিছু প্রয়োজন হয়, তাহলে আমরা